Oh saridi kan koaros me I tungoal. Nampai, kamalailai. Rahnwet, kiht lien Kutoi oh lien Paliapailong, uhdahn peren. Pwehki dahme sansal rahnwet. Ahi tungoal koapworopwor sohla mwohn laud pwehki e pahn sansal me Woisapwoko sohte pahn pet nan wehi Pohnpei. Oh rahnwet e sansal Woisap en wehi Kiti. Oh wasa, ketier, oh mwanedier. Mwanad. Woisapwoko, kalahngan en kupwurki kitail en patohwan patohwan wia, oh nanleng pwehki nanleng, omw wia nohno mwahu, me mih nan mwahu, mwahu, me iei, me ele, a wasa mahn nan wehin Pohnpei. E kiht rahnwet, Woisap Kutoi, lingalinganki, oh e kakete keieu oh lahsin, Woisap riemen, e pahn ket nan Woisap Kutoi, oh I ahpw sakarada, pwehki Nanmwarki riemen e ket. Mwein keieu oh lahsin e pahn pwukoa, Nanmwarki riemen a ket nan Woisap Kutoi, kemehla mwahu. Aht tungoal ketin kalahngan. Woisapwoko, kiht lien Woisap Kutoi, pil tungoalenki uniform tohto, pwe sen kasakasada mwomwen Woisap Kutoi. Se tungoalenki kalorongohng me kasalehda kemisik. Sansal me wehin Woisap Kutoi, pihl riau me mie kemisik me ire peseng wehin Pwehn. Se pil kalorki orange me kasalehda luhwen Kutoi, luhwa Kutoi. Me mwein kumwail koaros mwahngih sang iei tohn anahne patohwanda pwe aramas mwahl men mene. Eri Woisapwoko, Woisap Kutoi wia rahn, arail tungoal rahn kesempwal. Sohte mehkot se kak patohwan. Wasa kan me tungoal pahn sapairail, Woisapwoko re ketin kupwurei. Oh re ketin demahngiangih kiht. Angiangih kiht, re dema ketin meliei kitala pwe uhdahn se poakpoakei komwi oh nan. Eri arail tungoal sapairail kalahngan en kupwurki. Na, kitail patohwan dada komwi lailai. Pwe lapalap pahn Woisap kupwur, a nan pahn Kutoi. Pwe re dema wasao pwe ketipin takalongdo loale. Vice President. Pwehki ansou keren, ansou ieu, mwohnsapw ansou re ketin kairala doadoahk rahnwet. Ansou ieu pahn ketido pwehki souneng me sapwellimen. A sang ni kupwur, mwohnsapw re ketin kupwure pwe I en kak patoh wasa kiset oh Woisap kupwure. A mwohn ei pahn sakar, tungoalenki sakar mesik, wahu, en kaip kupwur rasehng lap, sapwkin kohn alilap, en kak lapwdiong soun kahlap riau, wasa lapalap sousa, wasa lapalap doakosa. Oh I en kak warohng Woisap kupwur oh sakar pahn kupwur. Re ketikihdo ahi tungoal lapalap en sapwil oh ketikihong tari patoh koaros me I pahn wia ni patohwan aramas ahng pahn Woisap kupwur en sohpei. Ia, ahi tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Nahnalek, I kin kesewa pwilikin ahng keniei. I sounalahng Lapalmwar Luhng ko, warohng kan koaros en Saltiko. Wasai, Nahnamas, Oloiso, Seriso koaros, Luhwen Kutoi, Riomw Soumas akan, Soukiti Sawane, Riomw Longolong Kosomos akan, oh limpoak koaros me pwilikihdi ansou patohwan Woisap Kutoi. Oh sakaren wahu ong kumwail, ma kin paliwahu ong tohn kousapw. I patohwan ansou kiset wehin kousapw kupwuren Wasa Lapalap Nahnmwarki. Sapwellime depwekinleng en kaping oh mwein kapohl pohn sapwellime wehi ong sapwellime aramas akan. Pwilidiong rehn luhwen Pwudoh, Nahnkuru, oh tohn kousapw, Soulikin Wahu, Soumwadohn Wahu, tohn kousapw riau. Kawada mohngiong pwehn wia kamwetpwen, me umwut panak wet, me wia kamwetpwen kaping, iei kamwetpwen wahu. Mwohnsapw, Soukisehlong, ketin ninidiong Soukisehlong nan 2014. Mwohn Micro Games kan, ah mwalahdi Pohnpei nan keriapakin Micro Games me wiawi Pohnpei. Nin duwen sapwellime ketidiong oh ninidiong pwukoa, e ketin luke kahlap koaros ren ket nan wehin Kiti oh malipe kousapw kei ren kawada omw kano. Ihte kahlap me ketin ahng doakosa. Ira ketin sapwellimankihla ehupene ong doadoahk. Mehlel ieu, doakosa ketin tapwi, sounpeipei keteu peidek. Iei kingla. Ira ketin sapwellimankihla ehupene ong doadoahk. Mehlel rahno, I kak patohwan perien en pwukoa, perien en Nahnmwarki. Nan 2014, leledo rahnwet, kupwuren Soukisehl inenen pwiluwei ni mwomwohd. E ketin poakehla, kumwail luhskihla kahlap, kumwail pwangahkihda. Ih kupwur, e wia kesempwal. Sounpwong riau patohlahr wasa wet. Luhwen Pwudoi, Nahnkuru Pwudoi, kawada pahn kupwur inen temple oh luke mwohnsapw en tiepwelih rahnwet, rahn ehu me wehin FSM uhtohrada, Nopempe 3, wiahla wehi dehde oh uhtohr nan wehi, kahngen wehi koaros nan wehin sampah, pilaik langada UN. Rahnwet mwohnsapw en Luarourou Pwudoi, Pwudoi pahn wia arail imwin konop en kaping. Kapel salehdala siluh sang ni rahn me kokoudahr inen tepw wet. Luhwen Pwudoi, Nahnkuru, oh Lien Pwudoi sohte kahrehiong sang arail tungoal mohngiong en koasoamw Nahnmwarki. Mwohnsapw, kupwure, kesempwalki lepin mahsen me kin doadoahk. War tipwitipw, e tuhkehn war tipwitipw, oh war seisei. Loalen doadoahk me mie nan kousapw Pwudoi, e tipwitipw. Ahpw mohngiong en doadoahk ni kohpwel oh lemelemen kopwung loal en ohl, ohl en Kiti sokosokodo. Ohl, ohl en Pwudoi. Me koledihte me re uhdahn Luhwen Pwudoi, Nahnkuru Pwudoi, Kousapw Pwudoi, pahn uhdahn tuhwong Nahnmwarki. Sang nan koasokoasoandi en ire wet, koaros mwahngih oh patohwan, Kauno song Wasa Lapalap. E ketin sapwellimankihda sounei ieu me sohte kasikpe. Ketiket nan mwohni, poahsoarei kan wiwilahng pahn kupwur ni mwohmw tohto, ni nohpwei en pwutakapw, oh ni umwun konot en kamwetpwen wahu. Poahsoarei wiwiawiong pahn kupwur. Mwohnsapw ketsang nan tehnpas, pwe nan mwohni ketla nan tehnpas. Ansou mwotomwot, a ketidohng wehin Mwahsel pwe apwalpen sapwellime lumwumw sounei en kak wiawi. Sapwellime kaping. Kaping ong tohn wehi. Kaping ong luhwen en Pwudohi nan tohn Pwudohi. Amwail loalopwoat oh uhki doadoahk, e kaping ong tohn kausapw Pwudohi. Amwail peik oh utung koasoandi en soumas oh pelian. Nin duwen mwohnsapw ah ketin loalloale sapwellime aramas, mwohnsapw ketido aio pwehn ketido mwohn doadoahk lap wet me mohngiong mwahu en sapwellime aramas en Pwudohi. Kaunopada. Ni soh, ahpw pwukat sohte pahn saisang kumwail. Ahpw pwehki peren en tou oh uhki en amwail nanmwarki, kumwail nantihong Pwudohi oh Kaliapailong, kaunopada doadoahk lap wet. Mwohnsapw ketido aio pwehki ah poakohng tohto kan me kumwail kaunopada. E de sohte mahsanih, e de sohte ih. Mwohnsapw pil pahn ketido ni oh sapahl. Ansou e pahn sapahldo ni sahpw, sohte lel. E pahn ketila oh ale sapwellime sawas koaros me kak ong kahlap me pid souneieng sapwellime. Sapwellime poahngo sohte pahn wekila. Kumwail tohn kausapw Pwudohi, Paliapailong, kumwail tohn wehin Kiti, kumwail limpoakpene oh kumwail ehupene nanpwungamwail. Kumwail de pahn manokehla lingan en wehin Kiti oh lingan en kitail, kitail wia aramas wek, sapwellime aramas. Mwohnsapw pahn ketiket nan sapwellime luhmwuhmw ekis wasa. Wasa I pahn pwopwoudsa doadoahk, kumwail pekpene nanpwungamwail. Poakohng mehn mpomw duwen ahmw poakohng pein sapwellime poakohng. Kumwail limpoakpene, kumwail ehupene. Sapwellimen mwohnsapw kaping ong wasa lapalap doakosa. Pesawa, likan pesawa. Kupwuramwail, kupwur soulap. Me ketikihong soarohng doadoahk rahnwet. Ketikihong kupwur roson nan kupwuren mwohnsapw. Ni ah pahn sapahl sang Pohnpei, ansou kan me ketilong luwarouro, iang patohng doadoahk kan. Pwe pahn ketila iang wasa ia pei irail sohpei. Sapwellime kaping kalahngan ong sapwellime loalomw koaros. Pwehki tou oh uhkihong wehi. Soaren wehi ieu, aramas me pahn wiahda. Poahsoan en wehi wet, kitail en pekpene nanpwungatail, doadoahk pwekada lingan en kalakalahki serihn Kiti tiengko. Luhk, Pohnpei, kalahngan ong komwi. Mwohnsapw sohte pil uhdahn anahne kaping, oh komwi serihn Kiti men, serihn koaros. Ahpw pwehki apwal soahng kan koaros me komw kasamwohki, weliandi omwi tungoal pahpa kan, nohno kan, riomwi kan oh tohn wehin Kiti ni omwi ketiket Kolonia. Kalahngan ong komwi. Komwi en mwahngih me lingan en kalakalahki serihn Kiti, e pil doulahng serihn Kiti, nta me doadoahk ekis wasa oh kalinganahng wasa kan, kapwarehda lingan. Kalahngan ong komwi, omwi doadoahk mwahu. Ong Pwudohi, Kaliapailong, sapwellime doadoahk ong kumwail. Mwohnsapw ketin kamehlele me war mwomwohwih, mwohnsapw pahn ket ni sahpw. Me wehwehki kilin silangin mwohnsapw kin kerekere ansou kan ong tohn wehi, pwehki loale, oh iei ih sounai, audepen sounai. Ahpw ketsang mahsen, pwehki ah poakohng wehi, poakohng Pwudohi, Kaliapailong, oh kesempwalki sapwellime aramas, e pahn sapahl wehi. Emenemen en kin taman mwohnsapw menseng nan ansou kan. Lepin loulou koaros me kumwail wia, a kumwail tamanki nanmwarkien Kiti, me iei sapwellime omwurumwur ong wehi. Pwurehng kapwurehiong sapwellime kaping kalahngan lapalap ong kousapw Pwudohi, kousapw Kaliapailong. Kaping kalahngan ong ohl lih koaros me poakohng oh uhki tou. Mwohnsapw, iei sapwellime poakohng kaping. Wasa kan me sohte itar, aramas kihong itar, pwe ia aune. Kalahngan mwohnsapw. Konot Soukisehleng. Konot Dohkosa. Jack Nankin. Konio Nahnalek. Konio Likend Kesowa. Jack Nankin iei. Iso Nahnalek. Eri iso saldi koaros. Kaping konot, Wasai, Nahnapas, Duwen en Pwudoi, pokon iso wet. Eri iet me pahn wiawi. Pwehki pahn sakan. E pahn iang. E pahn iang. E pahn pwopwoud konot, inantop, ehu kiamworo iang wei, rice depe, ih mwo de pahn wia me. Pahn palaumwi wei pwehn kak ehu. Oh lel pahn sakan, konot, konot. Na, konot Soukisehleng. Ehu, na, inantop, ma patohwan wei, ehu kiamworo iang. Mahnakapw, ma patohwan wei. Rice depe. Mahnakapw ko, anahne sawas loale. Sawas loale koaros. Ehu nan topon patohwan. Duwen mwahl patohwan lamato, mahnakapw akan. Dohkosa. Ia ehu. Nan topon, konot dohkosa. Dohkosa. Ia, ia, ia. Mai patohwan dohkosa. Kumwail. Rice siluh. Ia, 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 ia. Okay. Sahpw nan ken. Ehu kiamworo.